Hi Mising réngam, appíng Mising réngam nopé kumríksudung, ngo Munmi Vlog Official sopé. Ngo siyum sé liver kokké bím naidung, sidé bí liver sé, bilahi sé, mír sé, sidé piyaj sé, tala bala take. Sém kato, sidém supak ngokkeyé. Piyaj sém líktakbong, mír sé, tejpat é, jira émna líktubong. Sé kato, aliyé mosola appíng líktakbo, kangkano pé língkabo supak. Sé kato, adin kém líkdubo. Sé supak líktakbong, asli sudura. Sé supak dui sugela kulukpoyé 2-3 minute okopé, odokké kublenyé kuka. Sé kato, piyaj sé, bilahi, tala bí, mír sé keddugé, keddugela liyé. Sé kato, hémpé kedduktakbo, mosti opé kedduktak. Sé kato, 5 minute pikabo, kubgedubong. Supak dulatpoyé. Supak 5 minute okopé odok kulukgela, odokké koyok pisinam dém líkyé. Sé kato, supak lékot dulatpoyéku. Kangkano pé usala dung, tangkítoka. Jok kulukpoyé. Sé kato, sém supak bilahi keddubé nam kídí sém líkyé. Tala bí bilahi nam mix la kedduka. Supak dagoka. Sé kato, mosti líkang kangkano pé. Appíng dém dui sum lagi ayoyé. Sé kato, sém supak jo kupakgela, lasor jo líkpoyé. Sidé pasum lasor kato, líkpoyé joko. Doppo lida. Tulo supak dé, kal matu kara gama. Supak dulal líkgela, jo kulubo líkpopé. Danger pé gorom moda. Oke. Imo sosin gorom da, kangkítoka ais. Sé kato, dokano líkang, lasor sosin, sémpé ranggeola, nolusin dokal kangkílang, édík dopadakji. Supak ori líkgeola, joiyébo. Sé kato, ori dém dulo sugela, supak joiyébo. Ngo supak doyébo, sé lasor dé, sé nemo, sé adin dé, odokké sidé bí, mír sé, sé alo, sé kangkíto, dokano kang mosti olida, sé doppo olida kangkítoka, ngo dobiyé dé, kato. Mosti olida, doppo olida. Ngo ajjok dopopé, nolu ajjok kalíkpoto dé, Mising réngama. Supak ngo dopoyé. Mosti oda, doppo oda. Nolusin sémpé kanggela, lékko lagom dokal kangkílang, kap dopo lagdi. Sé kato, dongaptobong. Simko ingkanam sé kabidagaji, comment box do comment na lubilang, like bilang, comment bilang, subscribe bilang, kéradok dona notification dém, hémpé bell icon dém tipi líkbilang, ar golom mapoyébo, bye bye.